Kaito jungno no shuriwo no no khulum jao Chini lang mano nang le muthango Chini shum shopno nang le nakaro nang le maya gana Kaito jungno no shuriwo no no khulum jao Chini lamano nang le muthango Chini shum sho nang le nakaro nang le maya gana Kaito jungno no shuriwo Ham bi so Lamsogo sang Phai ka ham bi so Lamsogo sang No sang man ma ba gai Ai to na ham bai ru No sang man ma ba gai Phai di ta ko Phai di ta ko Phai di ta ko Phai di Joto ni thani klai pai ka Ini mung lovo nono baju tini ni oshalo Tini kapale kai to no lovo Rukai bishini otero Ini kero mani jare she Ini ni oshalo chumano सारे दर्द को भुला दो प्रभु की स्तुति और धन्यवाद करो प्रभु की करुणा ने हम सबको ये दिन दिया है समर्पित होके उसकी आंगन में आओ हृदय तेरा ही गुणगान करते हैं रजत जयंती की इस दिन में तेरी कृपा से ही मिला हमको चुना हुआ तेरे इस दिन को
Haidiani kawo Elemno anaruti O pola ketar O pola ketar Kai jadi ini elemno Kai jadi ini pohorno Dewasa Kai jadi ini elemno Kai jadi ini pohorno O pola ketar Haidiani kawo Jai Jesus! Jai Jesus! Jai Jesus! Kajani takuk bukuk song. पहिला न chung Joto no hambai Khwlainani. Thamningke tinini sal bo chung no romani bagoi. O salungka Chini Jesus Christo chukna hawo kasama Khwlainani nui. Chung Joto nui bagoi Chini Motha Universal Church Panda Palai Tongo. O salwo Chini Boram Gunam Bishop Luman Montero Chungno o Jorabu o Dinbu Chungno Rogorka. Bui maina age bono Koika Father Bishop Doigola ni Girja Silver Jubilee Panda Palayo 25 bosor mereka hambai Bishop. Taibu Chini loge Chini Boram Gunam Father Jopal Butongo Bo Nangkuk Mani Borong Bini bagui bini kahani no ulo ang sawana tini ni bagui bini jorawo chung norokka apni bagui faidi bonabu chung yakor koroboi Lamsogo taibu bini Chini loge Father Vicky Tei Father Ishwar Chini Assistant Parish Priest Tei Joto Sisters Song SEABS Sisters Holy Cross Sisters Song Butongo Pororok bu bama ani loge support kalaika kubini kokungke bororok ani loge kuringke nirok no loge ang jorabu romalia bororok anak kubama subaka Lamsogo si maklefru borak makuta kalefru Chini father song kubama hana subaka bororok bu Chini loge tangge apni bagui paidi bororok nobu ya Kwrwngwi Lamsogo tei sabuk jorak asuk satung tong furbu chung kaito ni bag nai chung tunggo tini ni program पहिला no chung ang Khwlainani Chini bishop no o no kutar no hamari Khwnani bagui tei Bisingo tei patarobu Chini bishop o tui kutar bai blessing Khwlainani apni yagulo Chini father Jopal nangkuk mani boro rakunu yang saka Norok no tamningke kumbama subaka no bo o stone tongo silver jubilee ni stone tongo o holang no bo Nuknai tei Joto no o panda memorial ungnani bagui history ungnani bagui puratong wadikal pigeon tongo dau tongo paro tongo apna bo Chini bishop Nuknai aboni yaglo chung Joto no chengna resamu resabui Chini nokutani bisingo Khwlainani tabuk angkoyo Chini borong penang bishop no o Chini ni pantano cheng Khwlainani bagui blessing Khwlainani ni bagui ungka tini nangkuk manisal Mwkthang manisal nui chiba bisini chung Jubilee palwan palayo tini o nok kuthar chung hamari by kuthar Khwlainani tini ni panda bokrok ungka poila kaito ni kok kuthar Khwlainani tei aboni ulo nokthar kutalor sarsajaknai o tuino hamari rujaknai tui kuthar sarjakma ulo nokthar ni songfangno hamari rujaknai o nokthar kutal ungka bo lobjaktung shurijaktung bajujaktung hanai kaitor hamjakma bai chungna rumani hamari kaisa
O hamare ni bagui kaitor no hambai rui faidi chung Chini surima panda chenglai siana afa sajla te fala kutarni mungui. Amen. Kristan mothani ungui manjak fainai bebak bororok ni thanio kaitor ni hamari te khakchang ma thongtung. Faidi tabuk kaitor ni kok khalayana. Subrai Norok by Tongthung Solandia Johan by Suja Kotomaka Hamli Porima Ang Norok no Soino Kubui Koksawo Kutni Duglang Tui Habiawi Kwrwngsa Suk Tui Hapnai Borok Bo Sikok Se Dakait Se Duglang Tui Hapnai Bo Se Mera Murugnai Bono se duglang Nuknai duglang fiogui ruo mera rok bini Khwnao hakebo bini mera rok no mungkhui ringui fatharo tlango beba mera rok fatharo tlang furu bo sekang himo mera rok bo bini uklok himo tamni hinke borok bini korang saimano Subraini kotoma kaham Subraini korang chung joto siniu kaitor ungkha Chini bagui mera murid nai sakaham achung ungnai mera rok hai bini ukologo thangui chung o girja Bising bo habnani o duglam tui habnani mari ungkha chung kaitor no malai mani bagui chung o girja Bising thangnai kaitor no chung sinio bong kha Chini poito tai Chini poito bai chung mangkha tabuk Chini motha kotor mase tai o nok kutharbo faidi o hamari ni bai chung Chini poito teibo krak ungnani bagui kaitor ni thani suri lainai arang bishesh khai norok ni bisingo thansa krak ungnani bagui ang suri nai faidi suri laina o maya gunang afa kaitor Joto ni slai kotor bebak manui nos namnai bororok ni bagui nini hamjakma Wanama singsa nung borok no Jeffro fano kahamno mang rui tongo sumsok no tuiwi chung nakar san keno nung chung no kairogui nakaro te kuthar klai firo kuthar klai jakma mari hunei tui kuthar sarsa jago o afa chung sanjao nini hamjakma bai o tui no Paiplaya hamari rejadi o tui kuthar sarsa jakma bai o nokthar kuthar ungma hai Chini bukhani noktharo nobo kutal te kuthar klai jadi achaima kutal sacrament yachak furuni goshima rokno tui asak jora palai mana tui chungna hamari rejadi surima Chini subrai Jisu Kristoni mungui Amen. Number location total 578 Kesambo 125 Wabuhay Hamari Nango. You've been always there in the dead of night. You have been a light. Great is your faithfulness. You have carried us with your mighty hands. We've been through the fire and every pain. Your promises देखते पेला हमें दिन ताके Ini mong lavo nono baju tini ni oshalo Tini kapale kai to no lobo Rukai bishini otero Ini kero mari jarishe Ini ni oshalo jumano Ayagunan
Kublaisha Afakaitor, or Noktarno Bini Thai Snamtung, De Bini Fola Kutarni Fan by, or Noktar Kutar Umtung, Afa Sajla De Fola Kutarni Mungui. Amen. Faidi Srapsa Sring Sring Ke Shurlayanam. O Kuplaisha Afa, Nini Hamjak Mabai, Kutar Klaijak, O Noktaro, Nung Bajujak Tung Te Lobjak Tung. O Noktaro, Nini Bororok, Poitobai, Kutum Laima Bising Tui, Nini Sajra Jishu Christo, Songshamani Mota, Debo Fuajak Tung. Bebak Bororok, Nini Kakchangma Mantung. Oro Yafar Jaknai Barokma Kutar Pandani Bising Tui, Borok Supung Jagui, Nini Chung Sachano, Mal Brum Brum, O Hao Lobui, Tong Manatui. Shorima, Chini Shubrai, Jishu Christoni Mungui. Amen. Kublai Shakaitor, Afa, Sajla, Te Fola Kutar, Norokno, Hamari Rutung. Amen. Yafar Korogwe Kaitor na Hambai Runai, Tony Hamarino, or Tui Bar, Ronani Bakui. 25 years, with Jubilee, Stonewall, Chini memory ni Bagui, Ogrijani memory ni Bagui, Khwlainani Bagui, Kwrwng. Faidi, Silver Jubilee, 25 years of God's blessing on St. Paul Catholic Church, 1998 to 2023. Doigola blessed by Most Reverend Lumen Montero, CSCDD Bishop of Agartala on 21st May 2023. Special thanks to Joannes and Anne, parish faithful and friends. Father M.B. Jaishiran CSC, parish priest. Si President Kiron, O Mothani Kiron, Tabuk Bo Kaisa Khwnai. Okay. Say Yabakrona. Teresa Joto no Pungkaham. Jai Jisu. Jai Jisu. Jai Jisu. Kacani takut hukum so. Chini Bising Kaitor Tongo. Kaitor ni Song Norok. Joto. Wacai Song Tongo. Tei Kotor Wacai ke Chini Bishop. Tabuk Chini Bishop, especially
Joto naikadi crucifix tonggo. Crucifix ungka jungno Mwkthang Jisuni jala. Oro tongmani bagoi jung Joto no Chini somsok no Fioka jungno Mwkthang jaka. Abuni bagoi jakawo jung kuta Khwlainani bagoi Chini Bising Chini Bishop Kwrwng Bishop Lumotonggo. Bono jung kabai kubai koinai krasno bini kairot ma nang jisru no yasakan di bagui krasno hamari ronai furu jung kisah naising nai bishop kisah suri mana suriwi jung no kaitor na hamari no logor nai bishop Haidi suri lainai maya kenang apa kaitor nono kabai kubai suri na bagui nini fala no chini kawa rumabai nono chung habai ru chini poito bai keranjak o cross no hamari rejadi omono bising tui nono tebo jaike suri nani te joto hamia chaya bai Nini hamjak mani kater lumung no jefru yatsak kui tong mana tui chungna hamari rujadi afa sajla te falak karni pamagoi. Amen. And we are singing. Abuni bagui borok ni poito no Khwlainani bagui jung oro kutuk kalaika. Salwo tayo sa jung Joto no Joto otai so oro paiwi kaito ni kopuno puriwi tangkeka. Borok no bu jung kabai kubai kambai Khwlainani. Taibu kuhama katike so oro paiwi kuhama Chini kapul bokuk song no subaka. Borok no bu moito klaiwi surlainai. Teibu oro angknaka kubama moito Khwlainani ro wino jakawo paiwi okraro kaito di kopno purika monoi. Borok no bu jung kabai kubai amboiro borok ni bawi bu surlainai. Takut jora baika. Chini Jesus samahai. Wono jakaw tanggui hani Mumbai kaito ni kopno purudi bunoi bini sakri dokno koika. Okay? Chini bagui bu kaito warja rowi tonggo. Bono poito Khwlainani Joto no bini samung no Khwlainani go bahain ke. Chini wonsok ma bai, chini kuk bai, chini samung bai. Salwo tayoisa jung Joto no kaito no jafar lainai. Jumbo bini Mumbai baptism nakarka. Okay? Chini bisingo kaito tonggo. Bini panbai jung bono sanke kubino bono manai. Abuni bagui. Ascension Sunday. Chini Jesus Kristo chukna hawo kasama salno. Joto no kaito no chini poito no jafar lainai. Bahai bini afani loge tansa ke tonggui. Chini bagui suribu tonggo abahai. Jumbo chini Jesus Kristo ni loge tansa ke tonggui. Bini kokno knawi. Bini musimma bai tongnani bagui. Faidi Joto no chini orang bilang besar ni loge surlainai. Tabuk faidi Joto no chini sumsuk Joto ni bagui. Bini kokno knawi. Bini kok ni tui chung tongya ma bagui. Bini nasa makan mono samlainai. Chini Yesus kairok maknang Yesus Mwkthang jakna Yesus chung poito bai wala sanke kubino bo chungno Khwlainani. Abuni bagui faidi chini pora puna bisa loge
o para paputar ni Bising tu kaito ni Marino kaito ni Nakanono Sandayano Hari Bishop Chini Babi Sojadi Alpha Sajilate Falakutharni Mungoi Subrai Jishu Kristani Khairok Mung Te Kaitorni Hamjak Mung Te Falakutharni Kurulai Mung Norok Bai Tongtung Tapuk Bukuk Song Faidi Chini Sumsakrok no Goshiwi O Wanama Sing Chate Duktuma Kuthar Barok Ma Panda no Palai na Bagui Tiar Khwnaya Kublaisha Kaitor ni Thani Te Ani Tapuk Bukuk Song Naroni Thani Wang Wasio Ani Wansuma Te Kobai Kaya Te Kai Chino Khwlainani Bai Amela Haste So Khwlaika Ani Chaya Bai Ani Chaya Bai Ani Chaya Kubai Ani Babino Secret of Khwlainai Hamsa Eri Joto Swai Solankia Ani Taku Bukuk Song Norok Ani Bagai Surprise Kai Tulithani Surina Angkoiso Kublaisha Kaitor Jungna Khanangui Tai Chini Sumsakrok na Nakarui Jungna Baiklaya Lakmano Tukrutum Amen.
Khwlainani Khwlainani Kuklai Shakaiton Jumna Tongtokma Tei Katungma Bai Supung Jadi Nini Sajla Kristo Jung Sajake Chukna Hao Kasamano Katung Kajake Diai Tongnai Chungbo Salsa Chukna Hao Sogui Manatui Hamari Rujadi Mumbai Te Falakutharni Tansawo Malbrum Brum Kutang Te Pugra Ungui Tong Flainai Shakaitor Nini Sajla Chini Shubrai Jishu Kristo Ni Mungui Amen. Kuila Porima Songkorong ni Samung Samung bisab ni ekni simi 11 jara Khazani Tiupil Jisubini Samung Semani simi Chupna hawa tisawai klang jagya sak bo asuk samung Khwlailang marok bai asuk Khwrwnglang marok no ang ani sekangni bijabo sibakya bo chupna hawa tisawai klang jagya sini bo chonghor hnoi chongjak marok no khola kothani phan bai renggai langkha borok gobangma udrumudro ongoi manya Tongkhe thimani ulo nokha sal brisi jora bo sakno kothang nei gobangmano phunuk langkha bo borok bai nukjak langkha thake borok bai kaitoni hani kok salai langkha bo borok bai malai phuru hai hinoi dagikha Norok Jerusalem ni takutul di Tongkhe apa runa hunoi kok rumano nasinggai Tongdi akok no ang Norok no salangka bla johon dibaise baptisma ruo Norokhe nokha salnei saltamni ulo khola kotha baise baptisma rjagwano Jisu bai malai phuru songhorok bono hai hunoi singka subrai tabuk daneng Israel rokni yago ha kipilei runai Jisu borokno hai hunoi saka bopuro tamo ungno ungya abo ani afani yago simise hake abo Norok sawoi mannani kogya piyaba khola kotha Norokno kobol phai bro Norok phanmanwano hake Jerusalem Judea bai Samaria gnangoi pia hakothor paithak jora Norok ani bagoi kok sawano okok sabai keno borokni mokol buskango bo chupna hawo tisawoi tlang jakha hake sumoi dolsa bono kodoloi rupaima bai borok bono nuklia borok Jisu thangmano log lokhe nokha saka bukhap nasalaise tongkho afro asumsa ri kukur kanjak borok koroknoi borokni aro basa phaikya borok hai hinoi saka o gelelik song Norok thong ke nokha saka bukhap tamo ungui naisa layoi tong Norokni aroni chupna hawo tisawoi langjaknai o Jisu kiplei phaiwano bo chupna hawo thangmano Norok nukma haike nobo kiplei phaiwano amoga suranjin bokta Sanggesa Khwlainani number 254 lagi sebentar. Deva
Apola Norok Shiroi, Kaitor no Khwnai. Tamuno Khwna Bagai, Kaitor Norok Rinka. Bobini Bororono, Rena Mani Abo, Busuk Sikubangma, Fierce and Porto Khwlainani Bisingo, Bini Fan, Busuk Sikra. Abono Norok Taimana Tike, Noroni Bukano, Glansa Pyogo Tongkhe, and Kaitoni Tani Chano. Kaitor Kristono, Khwnaya Mwkthang, Dishaway Sugno Hawa, Bini Yagra Buka, Salbrumno Afan Prano, Chini Bising Ofan. Jugno Hani Beba Bugraro, Bokrogro, Fan Gnangro, Te Hodaroni Saifano, Christo Kusogo Asunai, Bo all mall by, Fine mall by, Kuplai Hanzanai Sai Kusogo Tongnai. Kaitor Bebagno Kristoni Yapong Yapong Tubuka. Hake Bebagni Bokrok Snamwe, Mothanorika. Mothang Kristoni Busaksi. Bini by Bokublo, Bosak Baitano Asung Manirono, Sunsar Khwnangwi Supunha, Omokas Brain Kokutat, Kaitor Subrai Norok Bai Tongkhe Mathai Bai Sujakuta Kotamaka Hamni Porima Susasani no Subrai. Sagrici Sarok Jisu Hangdi Hunui Samani Galilini A Hatayot Angka Borak Bono Nukya Khwlainani Tongkhe Baksa Buka Udru Unsakha Jisu Borakni Thani Phayui Borakno Hai Hunui Sakha Chukna Ha Bai Sungsarni Bebak Pan Ani Yago Yaparka Aboni Bagoino Tongdi Sunsar Kwrwngwi Bebak Borokni Thani Tangui Borokno Ani Sakri Snamwidi Fa Sajla Te Polakutarni Mungui Borokno Baptisma Rudi An Norokno Joto Dagima Haike Tongna Bagui Borokno Khwlainani Pia Muito Narati Omon Payasak Ang Norok Bai Mang Tongo Subraili Kotamaka Subraili Subriso Numokzaktu Hani Kajani Takutai Bukuksong An Samahai Hai Basha Samyani Mochwngwi Norok ni Loge Mungwi Anbo Belai Tongtogo Ini Kubangma
karon tonggo Chini somtok mani bagai ya jotoni sekang mungka tini optisal je jung Surya Jisu Kristo no chukna hawo kasamani shal Ascension of the Lord. Tai first reading first gospel na tunaka bahai ke ko kasama Jisu Surya Jisu ni chukna hawo kasama mungka tun anbo dalai tongtogo tini unka tini paska terni bisingo 7 Optishal 7 Sunday or jung Jisu Kristo ni Surya Jisu ni chukna hawo kasamani shal jung mito tayo taibot tongtok ma ani bagay narok ni bagay go o Chini mothani nui chiba bisi unka senam nani kang jung o ter jung tini palayo Chini parish ni ungui Kwrwng ma bororok motha rok ni alkalka motha rok ni bororok boro haika Chini o panda ni chokhan Khwlainani babi o motha ni tongtok mano chokhan Khwlainani babi angbo narok ni loge oro tonggo jung first kisah dia lainai tini je jung ter palai tonggo Jisu ni kasama chukrahani kasama ni ter palainai motha tini jungno mito narugo Jisu kifilui thangma tuk tu mano tini jung palayo poilo porima ni jung kana kahai chong hororok ni samun bijabo solantia luk akok no Sukrubui shawo bini shagri rok no paitak ni dagimung rok rubai keno bo chukna hawo tisawi tlangjak hake chumui dola sha bono kotun nui rui fuma bai borok bono tui Nukya fiaba jum kanaka tini gospelo tuya shak jora an narok ni zogi tonggo bo unka Chini poito Khwlainai rok ni babi kaisar Jisu ni message optima bo message unka an narok ni logi tonggo tuya shak jora kaitor Jisu bini shagri rok ni Guskango Hangwi Tangka Jum first reading on Jewabe Kanaka Jumui Dolasha Tai Borok Bono Nukmaya Fiaba Chini Poito Krak Enani Babri Jisu Shaka 2000 বছর Bising Sukang Saka Tai Chumbo Tinibo Chum Poito Lai Chumbo Tamu An Narok ni Lobe Tonggo bahai ke ani fola highway an fola bitui an narok ni loge tongnai an o mothani bising go tongnai Chini motha unka narok ni Chini o Doigola motha hai bororok poito bai narok kaitor no yachakha o motha Nichiba Bisini Skang Tai Tabuk Jung Mano bahai ke fala thani fan bai Chini motha kaham unka krak unka Jisu Kristo ni kasama ni kok unka Chini poito ni kok poito klaima jung sai sanai bo chukna hao kasaka bahai unka an saimia bahai unai jung Joto bo jung saimia Fia Chini poito jung kayo bo mang ungui Chini bisingo hao kaika Chini loge tongui bono rosso kanta bujagui bo tuika Batrafika tai o Ascension Sunday o
bo chuk na ha no kasaka kai to na kasaka chini poito to chini poito kadeni taku buk sam tamo chungno Khwrwngna Mochwngwi poilao chung Mwkthang na nango smai kuchamo kubang ma jorao no chumui ungkha kaitor tongmani mari kaisano chumui borok atai kubang ma tongo smai kutalo Jisu mol feel through chumui bising ni no afa kaitor ni Khwrwng fai mani omono ani kachuksa sajla borok kanaka so Jisu ni jukna hawo kasama jumno bini shoi sini mung muito klai rui ruo bo ungka shoi kaitor chumui rodi ungka kaitor ni mani nok tai Jisu o chumui o Khwngwi tangka chum bo ungka shoi kaitor Jisu ni chukna hawa kasama ungka paima kaisa te chengma kaisa mo Jisu mang ungui chung bai tongnai tongmani ni paima tamni hinba o shalo bo kifilui thanmano chung nugo shagri rok bini loge tonglaima chalai marok bebak paikha wansugui nai ke abo kha kaham ko kha khama ko so bo ka paima kaisa Pria kasa wei thanma abo kaisa chengma bo tamni hinba abo kaita ni chongjak samung paikha kunmaniya borok munishweni bagui butangjak mungni laibuma kuthal ke chengjak mase dugya wei no falak kuthar faima bisingtui motha songsajakana Fala kuthar faima bisingtui motha songsajakana Chini motha jungje babe tini shio o Catholic Chini motha Catholic motha Chini was o ungkha kaitor ni fala kuthar ni fan by chenglai khadi Chini motha omosimiya o Doigola no Chikonsa Mota, Chini Parish, St. Andre Parish, Postimia, Chini Diocese, Agatala Diocese, Postimia, Shumshar Binangwi, Poito Khwlainani, Mono Motha Jetongnani, Bo Song Sajakha, Fala Kutharni, Mungui. Finai of the Shallow to Pentecost, Bo Ter Palainai. Pentecost terungka fala kuthar chini bising paika tini kaitor chini buskang ni thangka bona uchung Nukya fiaba bo fala kuthar ni tui chini bising painai chini motha bos namnai a chini motha kabu chung shio ashuk kotor khaing binangui tongmani chini to Jota jaga otong mani asuk kotor sinamka fala kuthar katani taku bukuk som Jisu kini shagri rok by klai fru srai ke borok no jagi mungrok no dukha kaisa ke kuchuk ni fan norok ni thani phaya sak norok o tam no naishungwi tonggradi oroi tongdi ane tamo norok tabuk ready ya thanani babi kaitoni kok pirnani babi oroi tongdi o kok ungkha Jisu falak kuthar faimani no tuiwi samani se hake falak kuthar ni fan mani asak bini fan by tudul jak yasak chung shoi Christian lagmaho tongwi mania chung Warsa Baisu sanai chini o Mothani leader, parish ni leader,
diocese ni leaders chung chaitongo chung tamo bansoko tubanma bororok bansoko tongo angjes nango angkaiman omoya chung tini chung no kaita sawi o chung muita narukna bagai muita narukna nango Fala kutarni fan mania shak bini fan by tudul jakia shak chung soy Christian lagmawo tongui mania tu tini categories rock father rock chung bishop chung je Khwlainani tini Catholic raida ni tui ko unka chung shak ni bagai kaham ke buji na ni bagai tamo ke chung kaitor ni raida kaitor ni lagma kaitor chung no tamo bo Khwrwngwi bo unka Chini bagui falak thani fan ni tui hake teni kokti shalo Pentecost sal kotoro falak tharno yachak na bagui Chini khano tia Khwlainani chungbo tini unka kokti shal o Yeshu kasamana Pentecost ni bagui o sagri rock ama Mary ni loge o tongwi suri hui tongnani so novena noidin ni novena chung kainana novena no tamani bagui falak buthar kaimani bagui Chini bukha kebel chung borok kebel Chini wangsukma borok hai falak buthar highway bubbles jagui chung na fan renai chung boni samung khainai boni khok sanai boni lagma num bororok no Nuknai fia poila o chung sak no Chini gukha kiful na nango katani kakuk sang so tini o terung ka Pentecost sal kotor falak buthar no yachak na bagui tia Chini khano tia Khwnaina tai kaisa Jishu bororok badja kaisa bokha bosaka thangdi sungsar gnangui bebak borok ni thani thangui borok no ani sagri samuidi fa sajla dei falak buthar ni bungui borok no Baptisment di Khajani takuk bukuk sang falak buthar by fan rejagui chungbo Jishu ni chonghororok haike kiri yawi lachi yawi kha tonui bororok ni thani Jishu ni kotma kaham no pirna nango bo kha kaiton ni dagi kaiton tu no joto dagi kha omo khaidi omo khaidi tamo khainai tai varsha sanani muchungang kiri yawi lachi yawi kha tonui bororok ni thani Jishu ni kotma kaham no pirna nango sungsar gnangui berai wi mania fano jumna kitingui tongnai no Chini nok ari kami amchai roko Jishu ni sinia rok ni thani bono yachak jak korok ni thani bini utang jak mung ni khatungma kotma kaham no faidi chung palpin layano katin takuk kukusan kisah dia lain kaiton ni dagimat samani Chini bagui bongka Norok falak buthar je nango omo je thaidi bo Norok no fan renai bo Norok no toidul nai bo Norok no lama Nuknai bo chung joto no Norok no simia chung ada bishop chung joto no bo lama khamya ne kibi wi lama kaham no himnani bagui menak mani tong mani chung joto bororok
baisa baisu chini pansokma chini lagma chini tongma chini kok sama joto omo hai pansokma chung munakma tongmani kora hai hai di kaitoni kok Khwnawui bini chini lagma chung kifilui o pohorni lamani himnan bagui chung chestama kainai so an omo se ko chini je tongmani tini Jubilee silver Jubilee chini rukfai Jubilee je o Mwkthang chini bagui kaisa mari bahai ke chung himna nango bahai ke chung buskan batang nango chung nui chiba bisini sekan chini chikon sa mota oro somsaka afuru anggo oro tongo kubangma oro kari antongo Doigola o chini Catholic mota rukfai Jubilee palainai Khwnawui an belai tongtoka o mota songshamani ulo nui chiba bisi suk poito bai Norok himlai mangkha omo kaitor no hamari se bini paiflaya hamjakma Salbrumno tong playo kaitor Norok no naikol ma bai tini rukfai Jubilee palai mangkha abuni bagui an Norok bai kaitor no hambai ruo tai kajani takuk bukuk som kaitor jungno yakar lak denai smai rukha tini an poito klayo kaitor o palai mungo tongo denai hake palai nai sal rogo Norok bai mang tongnai kunai an poito klayo Solontia Paul Kolosa Mothani Bororok no hai kunai koikha Norok Kristoni Bising tui afa kaitor no hambai rututui Norok Joto Khwlainani abo Kristoni mungui Khwlaidi Joto Samani abo Kristoni mungui sandi an Norok nogo koyo tansa mungui Mothani bebak samungrok Kristoni mungui Khwlainani bo ani pansokma khakayo o Mothang dai chini joto motarok jigoro tongo je chini joto dofani bororok no chini diocese ni pangmani chung o tansake tongui kaitoni samun khaina tansake tongui chung borok no roksano chubanaina buino chubanaina hamjakma ni mari tokui chung khakchangmani borok umnabona nang bo chikonsa mota tabu torka o borok ni tui kubangma kutal borok bo o jishuni kotoma kaham no kenaka chini mota no bo hapka hatani taku buku krok omo bunkha Jisu Kristoni 2000 bisini pansokma sabono saka ochong hororok no saka Tongdi Joto jaga ho bororok no simia jumno saka fathers rock no saka kaitoni kok Khwnawui jumbo fathers sisters jum kaitoni sagri mani babu ya kaitoni kok Joto bororok ni babu Norok ni babu ya Chini diocese about 26 May or 28 years arambok Nuknai 27 years maika kubangma bororok chini motha bangka tai kubangma bororok leaders rok nang kubangma bororok na or nuguyan lai tongtoga leaders rok tongo age bororok saimia tamo bororok ni tamo dagi ma bahai ke tongnai koroksia tabo Norok ni yago tongo o fango o kaitoni o dinani kaitoni samon kainani
catechist simia tabu ode kong chini catechist ro chini diocese pia chini leaders ni tui chini goro rock chini motha rock ni leaders ni kubang na goro rock gori chila to kubang na goro rock tunggo poito bahai ke an rugui tunggo of parish bang na goro rock tunggo chini catechist le rutsap ne bong ka kaisa ministry tai tunggo media ministry tabuk tunggo kaitani goshidani ministry healing ministry praying ministry kubang ma tunggo chini jung joto obo kai mano chini motha kaisa kuthal nok hai chin chungbo ma unganang kifilui bo agi tongmani kucham chini nok girja nok tabuk kuthal khaika omahai chini lagma bo kuthal khainai na father bang na kok saka mothani kok saka father sia ang Norok no busuk se age ni sini ang Norok no chini ho Norok ni agar paiwi tongo tongkha through अनेक कष्टों भाई kubang ma boro father Robert no विशेष वही तो तुमको बाहर के भाई बाहर के बड़ो रखनी थानी कॉक शावी बाहर के नौरक बिनी लोगे कॉक शावी चिनी ओ हम चाहिए kubang na boro रख भाई तो नहीं बतमा का हम भाई तो नहीं ओ कॉक खेना का ओमो तुम खा और तीनी जे तेर चुंजे पलाई हुई ओमो यीशु क्रिस्ट थंका Tongdi borok falak kuthar faimani ulo Norok Tongdi Joto jago ani bumu borok no baptisma di afa sajla te falak kuthar ni mungui bo ongka dunia baptisma runani simia kopir nani bo ongka chini Joto ni daito borok Khwnawi jadi borok nango borok Khwnai chini darisi chini Mwkthang Bising ang kay Fro aro ini ang paisa sai tonggo 9 parish company 11,000 tabuk 24 parish 50,000 ni Bising chini Norok Joto Tripura Haste wo Kwrwngwi company chikon mota kaitor ni kok tirui kaitor ni kok manoi borok kaitor ni samu kaitor tabuk chung nango sister rock nango father rock nango oroni local borok line of Khwnai kumkha kaitor ni hamari bai yak pai chini bagui chini yak pai wo kaisa nok uthar osiniya chini yak pai ashuk kubang na borok tonggo tabuk car tonggo gari tonggo mobile tonggo almost simi chini yak pai ka chini poita busuk se chini poita kra busuk se chung chini poita bai chini lagma chung kifil mana busuk se chini lagma kaham highway chini daily life chini or daily life bo kaham nai khajani thaku song ang Doigola motha bebak borok ni bagui kaitor ni hamjak mung ni mari mantung kaitor Norok Joto no hamari rutun nei ang khakayo chini Jishu Kristo ni kotma kaham kirnani bagui borok Poithoni bodolni khasran rumani bagui tuifang rock no a Jubilee balai ma jora o chung hambai ruthai klayo shukango faiwi kaitoni samung klaijak rock no chung hambai ro Joto Holy Cross Fathers rock no bishesh khai ang samahai Father Robert no
Tei Joto Catechist Rokno, Tei Joto Oro Je Subaka Boro Rokno, Borok Chini Jishu Kristoni Kotama Kaham Khwlainani Bagui Borok Poila O Motha O Yapri Sajakha O Jubilee Kubuino Norok ni Poito Te Hamjak Mung ni Putai Ang Norok no Jubilee ni Kakaham Yafaro Tai Norok no Shuriyo Kaitako Anggota Naruk na Nango Joto Di Bororok Tuika Bono Jung Muta Narugwi Bono Jung Red Highway Borok no Borok ni Atani Bagui Jung Surinai Tai Hambai Maruo Joto Jung na Je Subaka Tini Tai Age ni Ang Chini Father विशेषकर चिनी फादर कोथर फादर जयसिलन हम्बाई रानी मुचुंगो नरोक नि लोगे ओ तेर कहम खैनानी बागुई कोथर खैनानी बागुई ओ जे जोतो खाइका फादर न हम्बाई ताई नरोक न बो हम्बाई काइतोर चुंगनो जोतो न हमारी रुजु खने आन खाकायो आमेन Kami sadari sastra si sobat suci sama angku Khwlainani pola ketari kandai omang bungai sikri ketari menyo kerja jangka Monia bilani bola bosa sakaka rosa kata bujaka krika ekop jaka Monia bakamo kota satami salopo kini kali pasapika sukma mau asaka sama pakai niara suri tomo, Mwkthang Trirokno Bustunga Bagui Moarani Khwlainani Polan Karno Ketar Ketri Makara Solocheroni Khwlainani Sungsong Nakar Mungom Musa Tangge Pasamano Kei Tikmaya Lanmano Angkuato Playo Amen. Look at me, Surina. Abang ni lukorok Chini ocai kra Yesus Kristus ni hobak ma yacagui. Faidi maya gunang afani hani. Chini beba nang Norok no yafan layana. Mwkthang Bising sini hayuni Catholic Tongkhe NaiywiTongnairok sini Pope Francis no kai kartebo hamare rei tongtan nai hari subhani thani suri salayana. So bright, city story, Maya Gunanga Fukaiter, Siro Chini Diocese no NaiywiTongnairok Bishop Lumen Mentor ni Bagay, Chini Tirprani Joto Parish no Kahamke Naikolei, Kaito Rebak Sake Katalia Presewi Mana Bagay, Hadisang Suran Thani Suri Salayana. So bright, city story, Sini Parish please, the assistant Parish please, brother sister Tesong Horok, di bagai Subrai Bormi Taibo, Pandai Hamari Lutung, the sini Triprani Joto, Lukurong Kahamke, NaiywiTongnairok mana bagai pagi Khwlainani sui salayana. Oh, so bright, city story, O khafang ni afa hayong gnagoi Joto masaya manginya bial birmanok laija takuk tei bukuk sono khairogoi bormo jenangkhung mani rizati ni phadi subani thani suri salayana. Oh, so bright, city story, Jungro Hamzang Nai Maya Gunanga Fukaiter, Jung Chini Motawa, Rufai Bisitier no Palai Manka, Abo Bebang no Lina Hamari Hinde Jung Bodo Klayo, Nono Belanya Hambai Kaito, Fajisang Subrani Thani Suri Salayana.
sakthare nok thani samungno khlaiui thangmani bagui khaidi subrai thani suri salayano Subrai sini suri magani Taibo suri nai Chini Manipur or je Mani je Bangmana or je Shio problems Taitor Kono Kapchangma Inani Bagi Tai Joto Kaham Mani Bagi Kaidi Kaitari Thani Suri Sandayana Oh, so bright sini suri magani Juga hawa Tongdi o maya gnang kaitor Jugno Nuknai sa Oito flat by San Marokno Jugno jadi Sulima Chini Subrai Jisu Kristani Amen Je yapar nai tubjang ko kok sayawi teruk-teruk Norok lain basaji Ya padi meba kajorno Sini kagelar baike Sisori mukai reke Bangsa lemon drong-drongno Ya padi meba kajorno Nini kagelar baike Sisori mukai reke Bangsa lemon drong-drongno Nuknai sasana Manai hamrinona Nuknai sasana Manai hamrinona
Aku bukuk som, anite Norok ni Barok Maya Farmano, Kublasa Fakaito ni Tani Yatak Jak Application ID. Ini Mwkthang sawan, Mwkthang ketarni hamkrai ni bagai, ini yakni Barok Mano Sebraya Saktun. O Shubrai, Nini Sajla, Banama Sing Sake, Chukna Hawa Kasamana Boromrui, O Hiali no Chung Nana Yafar Jao, O Shumshani Jolma Jolsaya, Chukna Hani Bagui Se, Kaberawi Tongmani, Chungno, O Barok Mao Kutar Chubatum, Surima Chini Shubrai Jishu Kristo ni Mungui. Amen. Shubrai Norok by Tongtung, Ini Khwna Tongtung, Norok ni Kanot Isadi, Subrani Tani Tisaka, by the Chini Shubrai Kaitor no Hambai Rulai Nai, Abosoite Nang Manino, Abo Kubuino Soite Nang Manino, Chini Klai Tai Tai Chini Mwkthang Jakma, Jefrute Jetani Bo Nono Hambai Runani. Shubrai, Katar Kuk Alpha, Kuklai Shate, Playa Kaitor. Shubrai Jishu Chung Sajani Bugras, Sumsok Te, Mungo, Mechik Chen Naisha, Lang Chawe, Naishai, Tongnai, Shwari Rokni, Buskango, Tini Kuchuk, Nokha, Ko Kasaka. Bono, Kaitor, Te Borok, Munoiswini, Lakrai, Shumshani Buch Tumnas Tumnaisha Te Bosongni Shubrai. Borok Munaisuini Gebel Langma Bai, Chai Lui Hanma Bagui Kasamaya, Tongkhe Bono Ka Berai Nairok, Chung Jotono Bono Ruptarui, Chukna Halo Sogui Mantum Unaise, Abani Bagui no, Haska Bandani Katungma Bai, Joto Ha. Joto Bororok, Yono Lobui Rutaplayo, Nini Chak Chumsajano, Tak Flya Ke Rup Chaplainai, Chukna Hani Fan Gnang Bodol Rock, Te Shari Boson by Baksa, Chungo Kwrwng Kutawi, Nini Chumsajano Doblayo. Yes, kusum lady. Yes, kusum lady. Yak jut lady. Buskango. Lady. O Shubrai, nung kukuy na kutar, bebak kutar ni bumu. Nono shuriyo, nini fola no pantui klay mahay, o barok mawa romari, Chini Shubrai Jesu Kristo ni, basak te butoy, omnatui, omono kutar klay jadi.
Borong rujakna jorawo, te baitang bini satok jak mungo, yapri sena jorawo, bo awang no nakha, te hambai rui sukaka, te bini shagri rokno rukha te saka. Omono nadi, Norok Jotono, te omani chadi, tamni himba omo unka ani busak, Norok ni bagui, yafarui rujak anam. Hai keno, horni jamung baike, go kurino kosaka, te hai no hai hambai rui, bini shagli rokno rukha te saka. Omono nadi norok jotono, te omani nungdi, tamni himba omo mukha ani putri ni kuri, putal te paiplaya smaini putri, o putri norok ni, te kubang nani sumsok nakajak na bagui, luklai jak ano. Ano mwito naruk na bagay omano klaidi. Koito ni tukuma. Bini tui mate tansama mukumu pandano jumpalai wi tongmani o jorawo nini seleng haike nini buskango bacana sukrumabai nono chung hambai rui yafa jawo sublai langmani o awangno te Mwkthang kurino koinani ke chung suriyo Kristoni busakte butuino tukmabai pola kutan bai chung tumsak laijak chung. O subrai sensat ginangwi perjak nini mothano muito klawi Chini po Francis no Chini Bishop Lumano te beba o che song by baksa nini mothano kamjak mani subum sukmo tupujadi Mwkthang jak layana hnai ha chongai leng lama kotoro muktrai manjak Chini khajani takuk bukuk rokno te nini khanang mawo tuijanai bebakno muito klaijadi borokno nini chungsasa pohoro lamsok jadi nini khanang mano chungnobo rujadi hamsajak sikli Mary kaitorni buma hamsajak Joseph bini lokesong hamsajak chohorok Solantia Paul Solantia Andre te Salbrumno nini katung mau Tongnai selang tiarok bai baksa jumbo pai flaya langmano tugoi nini sajla Jisu Kristo ni mungui nono chung sasake loboi Krwngwi Kosong kosong nini no Som sejak no chung khat korui sawo o chuknani ni apa ni muka sejatu ni apa kaitu ni musai chuna omanai bawa untuk sabun ni satai ni sorjani hanya kaya bersemangat ini Shubrai nono shuri shano
Dabak hamya yakni chungno fia with the Hairagoi chungno Salbrumno Kachan Marui Tomjadi Chini Mwkthang Naisha Jisuni Kipil Pai Mumno Katon Mabai Naising Nuknai chungno nini Kananma Ke Chubamabai Sumsok ni Jefurbo Yakakui Joto Jumjal ni Katerui Tomjadi Subrai Jisu Kristo Nini Chomharorok Nanung Salang Mani An Norok no Kachan Ma Ruo Lango Ani Kachan Ma An Norok no Ruo Chini Sumsogoya Fia Nini Motani Poito Klaimano Se Naiklai Jadi Te Nini Mochwngwi Bono Khwrwngwi Kachan Na Te Kutamung Jadi Kusum Nungno Kutan Te Kutsugo Tongnai Khwlainani Kachan Ma Jefurbo Norok Bai Tonton Koroksate Koroksano Kachan Ma Mari Yafan Lady Khwlainani di sungshani sumsok Khwnaisha Merasani jamung panda o ringjak Norok kamsajak Sen kabung Jisuni kesak Tei Dutino Yasak lainai Bairani borok Bairawan Tongdi Padar Bairawan Hanai Bising borok Bising Tongdi Sen Jisuni kesak to ya Jisuni kesak ke Amin Chotoni Sade Amin Chotoni Sade Amin Yagor Namunoi Sade Beskamun Sade Yagor Khwna Yagor Naidi Amin Chotoni Sade Bini Shangdari Satila Jumui Fuklaiwi Chuknahao Kasawi Nini Bagui Lama Samani or Shalo Kuplai Shakaito Nono Hamari Rutung Amen Bini Tangui Bachamani Ulo Bini Shagri Rock Dak Ke Bono Nukmahai Buj Tum Naisha Ungui Jisu Faifru Bono Nuknai Nung Bini Khwlaya Kanangma no Mantung Amen Afakaitani Yagra Bukhago Chungsaja Ke Botabuk Achukjak Benui Poito Khwlainai Nung Mol Fiashak Nung Bai Tong
ang tonggo ini Jisu kokrok kok rumani ni supung sup mano sai mantung. Amen. Kaitor norok bai tong tong. Ni Uplaisha kaitor afa sajla tei falakutar norok no hamari rutong. Amen. Panlai di barok makutar paikam. Ya Pak, hak ya woi Kwrwngwi Tongdi. Taku sondunan Kwrwngwi bini welcome speech sunan bagai bus kangau panjang tu. Taku sonjo. Kibor kalam Joto nana. Kaya Chini Norok kai manso paino pakai Chini Jot Parish di Joto. Chini saya shop. Kata sini fathers, kata sini outsider, kata sini catechists, brothers, dia Norok, Joto Norok kai mansa mau pakai karena belai kan nyampai play hamil maru. So Norok asal je special welcome Khwlainani sini asal gue hepano kai thoni Bising deh belai ke play hamil maru Norok kai mansa mana pakai. Kata sini Norok je buke semua hai panas sini je hamzangmung sini hamzangmung je Norok Lamsogo je hai kaham nih ang sini Shenpol Kerli mot ane Bising deh Norok nang welcome Khwlainani happy welcome hai kaham Joto nono kai omani Bising doan kai kisi sia Tongkhe je sini Khwlainani borok sini mot ane borok Tongkhe sing hai kai nyok khatung khajak lai Tongkhamun sing borok ni bagai 1 minit kita sa sini kawo borok muncul lain na borok ta Tonggo Tako komendro bini bora Sitia kai Bijoy Ruma Sukini Rat borok kai sini aja mot kane thui thangjak borok borok Tongkhe sing hai kai nyok khatung khajak Tongkhamu Kesempurna 1 minit kita sini kau seng borong no borong di mana Bising deh seng muncul kalian 1 minit. Bishop Father Jauh saya Joto Sini Parish nih jauh mana banyak orang tahu kan? Kai thoni Bising deh, pipe lay hambai ro, tu tona hambai. Belai kena hambai sini. Mota saya tadi no, borni mota ni bitangrak along rono mudu Khwlainani bagi. Kaji sing ya, hanya hai Kwrwngwi. Doigola mota ni buma botol rono nong ni. Joto sisters te catechists rok bus kang hadir norong ni bagi bo yakpai senamjak ni khenaka nakti gardike all sisters and catechists please bus kang ni hayo khanya bagang kobogo norong ni yakpai yasak khanya bagai nakti phaji sister all sisters and catechists lancar yang sih
Khwna Tonggo Sister Khwna ya Khwlainani Salbrumno yang Khwna Category Tonggo ya bakal di Joto. Maya kuwi ke nabona ya bakal Tonggo. Hanya ke sudah bu, Joto hambai, bisa selain yang ulo tahan hai yang borokno sini kakak hamte si banyak pandai, yang tahu kuilano sini special thing, sini agini omot hani kesam, sini mama romoni, yang bonogo dicapai yang bono gibia pandai, hanya sini tomakari omot hani Spesial ekdom nangkuk mani cuma hamzagui je yapri tunai cung ulokok sanai sini takuk silen bobo obus kanggo pai bini bono sung gibya panai bus kanggo pai ni khork noi je aburi bole tai sini mothani takuk sonju takuk suresh ngai tai koijona sini mothani bo pai dia bus kanggo Hari jebuk kusamera. Takuk Suresh, takuk Sonju. Tai bosun. Sini Parish Secretary, sini Dabisrai, bobo bus kanggo pagi. क्या बता लगी? जे सामानी मोते न दोना बगी संज्ञा पर. Doigola Mwkthang kesam presiden lago Mwkthang sekretari lago bus kang phane moge khobok jao Mwkthang kesam sekretari Kwrwng Suresh Deborno na khobok nai bus kang phane bagai Bono bus kang besar itu jadi Khwnani kita problem mana? Kan tolak ke besar itu deh. Ada orang besar itu sini. Ada orang besar itu. Ya mak Khwlaingi.
toka. Pajaki hanya hai bun bagi apa khurwng tangke. Dora kisi sa kebangi kama bagai kasimo. Chini yakpa kini sumbung kasap pokoi tangka. Pajaki sa Kwrwngwi sini Parish Secretary borong munang Bisra de borona anggus kango. Daki ke panjang boleh komogo. Boja jaga pun tongkun daki ke panjang itu. Dan bono yakpa nani roma Kwrwngwi nor bore di ke bus kango panjang boji. Chini Parish Secretary borong munang Bisra de borona bus kango panjang komogo. Welcome ya, welcome. Bus kango. Pajaki berai kena satung kaza angin toka satung tungkano kai tani hamari rumah bai satung mo cumui kobului nomor sitai tongui dongka obo beba kai tani hamari haleluya pajaki sung ada wak bahan bo tahu sekare kamti ko so pajaki sung tahu kisisa Doigola mothani laibuma sung kisa Khwnaya bisi kolak kita tadi Doigola mothani laibuma no sanan banga Kwrwngwi chini borong gunang ex ketukis da somuna bus kang phane bagai asuk kolak kaita sarida isa bara kaita di Kwrwng Joto sini Parish ni sini agotla dasis ni Prabhu Bishop sini Parish ni sini Principal Father Parish Priest Joto sini mothani paiman kanjai hasal dei sampani joto taku bukuk sono sini Doigola Silver Jubilee je unggi mamani abo kaito ni hamari bai sini saksani musuh tei chung kono khwlaimaya abo ni bagai sung kini bahai ke kiri Doigola Silver Jubilee no sung yasagi mangka boba hake sung kini oba hai kini oro asuk tong to khlaiei sung kisisa history kok sana bagai kai to bisinti ang jara mang bagai ani khatsang matai siba ya pare ang Norok ni pasnong kisisa kok no sawana tamling ma sung sai mano sung puila sini omotha asai mani hikai sung 1998 ni March so adino ke sini pamsan din sal sini jamotha Parish ni Jubazu Khwlainani prothom sini tabok bo bini sak mang kaham kai thang thai kemalia ayo je sini sacrifice khlaiei sini mothani president sini mama romani asuk khlai kai tuni kokno hamjagei Parish ba Jubazu Khwlaiei asuke sini omothana tu boi o hai bolong jagao bini pohor kai tuni pohno tubi mama bagai belai bini bisintei pulian ang kai tuna hambai maro sung puila sini motha je esrai mothani president sini Kwrwngwi bai sini mothani president Jubazu Khwlaiei puila sini motha sanamna bagi bo jengka ajorawo sini Parish nikai ngka poro Jubazu khaima parewo sung sini Parish father ba Jubazu khai sung sini motha inauguration khlai mangka sung 1998 ni March ni pamsan ni horo odbudon khlai puru sini girja phaimanja phani sini Prabhu Bishop bo belai tongthok jaga te chung belai no tongthok mangka adino hobung ayasa singapura doya sagor film video punugui adino hor aikya time dino mokhang sui chung joto ri sumsumui ram lakya oran simil sung pamsan dini khejur bela asibar khlai chini Prabhu Bishop sung girja khake esrayo one kebang khai thaka sung azrao praya dino 50 jon ek nagare no sini baptism ngi thangka horo sung Prabhu Bishop baptism ka sung azrao abuni poribo Hadrabat thango phayo sungbai nugui bo saga sungate kesa apro tempo ale sikon sase senamo sungo bertalo abuni porate kesa bo sungo senambe ika
ও জাগাও গির্জা আফরো হুগাই প্রায় 2009 রকম আবো যে সানামাতা 2019 রকম সানামই দিকেন আফরো চিনি প্রভু বিশ্ব ফাই সফাইয়া চিনি প্রভু বিশ্ব তাবক বাই 6 বার চিনি গির্জাও ফাই সফাইয়া আবনি বই প্রভু বিশ্ব বাং হামই বারু ओके आबुनि परिवो जों सामुं खलायते पादारावबा 2021 ओमगाय बचिनि यांगो मथा गोबां मा जों प्रसार खलायै मथा सानामका रायचिनि अ मथानि बिसिंति अंकरका चिनि अ मथा जों प्रसार खायनायनि सिगां पादारावबा आनन संनायनि सिगां जे चिनि अ मथानो आजाराव नायकलुइ तंनाय बया फरमानि हिकाय চিনি লেট দানন্দ এবং চিনি দাসবাস বড় বেলাকে চিনি মথাও নাইকলকা আবুনি পরে পাইথা গমগাই চিনি দামাগরাই বব জরা জরা ফাই চিনি মথাও নাইকল ফাইও গে আবো হাইমান পরে কে ববান সবে আনো অব সনাসক ন হাসাল বার হরিমিয়া গাই আবুনি ভাগে বকাসিয়া আনো চিনি পেরিস ফাদার পেরিস ni যে ওয়াদার বাই চিনি Mama Romani President, Borokok Salai, Angkasa 2021, Baro Songka, Kirgis, Numak Lainnya. Engkau Bodhjungnagar Sakawa, Aprok Lainnya, Bogwajah Tangka, Gesturuk Laikya. Abu ni Pres yang pada robot baik Payui, Boapru, Jebabe Prosar Laikya, Seng, Kuni ke Bobai, Atu Kiri Tangi Tuo, Daya Sagar Sinema Kunugo, Radno Goro Tango, Seng Dos Tagawa Tango, Obo Haki Seng. অনেক ববাই কনিকে ফাদারাবো जों क्रिस्टिन खलाई सामुं खलाइके आजाराबो गे आबुनि परेबो जों बो एमन जे सिनेमा थाना हामजागो सिनेमा थाना बो बेलाइके जे आजारा बिनि याक बायसिनामै जोंनो तिसामनि अ मथाबा बो जोंनो बेलाइके काहमके नायगलका गे आबुनि परे तामुं खासे 2021 सिनि ओ जागाओ सारा चिनियां एरियाओ काशा नबार कतर थायो जतो न खु पाइ थांमैया आजाराव जोंनो फादार रबार नरक आज बायजाक नगराव थाङै भिजिट खालामगिरि आपन नबार कतर फाइ गोबां मा जों प्राय 60-70 फेमिलि न 3 बार 3 खायरिका ताइ माइरं 20 केजि खालायो अबहाके जों अनेक चिनिओ आफिकिरि हाइ एरिया चिनो हाइ दोइगला एरिया रगो जों अबहाके अनेक चिनि मथा फादाराव चुबामाबा जों खालायो मानखा आबुनि परेबो जों तांबुका प्राय 2000 नि परेबो कायसा चिनि एरियाव 2011 नङानो फादाराव साका अ जागा आसै एरिया नायथ अ जागानि बररक माइति मा बरियानि दङ अबनि कुनु व्यवस्था खालायदों मान नै बाफ्रो जोंनो सागाखै जों सालायके फादार आसुगै आजारा प्राय लाख नि खरच खालायो जोंनो सुइगेट कायसा सनामैरिका अनेक बररक कयेक बছर काहामकै माइबो बरखा आबुनि परेबो तुइतरि हायनाय बान सबायै अबाहाय उङै थांका बसनो जे या फरमानि आबुनि परे 2023 अंकाय कायसा जायका प्रोजेक्ट नि बखलबै बुकासिनि अ मन्दलि बिसिंति आफुर बताम खलाया सिनिओ तुइसा कलक सागादराव कायसा बान कटरमा खाय खलाया आ बान कटरनति किरिना बागै प्राय 40-50 ता बान 5000 के बथेर का 40-50 ता बान 5000 के बान कटर अंगाय प्राय लाख हिसाब अबागे खरच खलाई बचिनो एरियाव आसके सामुं खलाया आ जरावो आसक जे फादानि आ सामुंनो नुगुइ आबो हायके स्नामानि नुगुइ बररक चिनि मथा बरफन सागलाइया फादाराव जे अबागे खलायमा नुगुइ प्राय 70-80 फेमिलि नि थांगा बेलाके जों मबाना का बासके बरफ बांखैबा कायतोन खामानि काबां मा थियासाक अबागे रागि तंबा जों दाइबो का हामुनि थांगा जों वान समानि केन्दो तरक जखन फादाराव चिनि पेरिसनि अंखनि थांबा परे तरक बररक सालै थांगा तरक हासाव थांगा ताबुक जों मात्र 24 फेमिलि सिनि मथाव जों ताबुक दङै दङ गराखायनो जों दुर्बल मिया अबाके जों तिनि सिलभार जुबली कायतो सुबामा बेजों माजे मका कायतोना खामै मारुवा आबुनि परेबो जों ताउनुका ताइबो बसुनो अबाहाके सुबामानि परे जे चिनिओ एरिया रगो आबो साकाय बेलायखिनो वान समानि कतनो अनेक फेमिलि न अनेक बड़ रत्न ब
Jesu kia abai borok no borang pusharui wa to pun payui kebang masini area berdevelop like kelangna pakai bodika 100% abobo onek kam lagi abuni bagi sung je borok boy pori maya boy pai maya pori nani bagi abai borok judi no man thading kai abai judi no ngui tongkai je nangsa boy ro pai dikha tai school pori nani bagi je borok ni luk mo pori maya musungui tongo borok 100 taka khlaiei bo chini mo thani athu kiri mo thani je pori nai joto sarai tongsa pori na bagi bo accept khai pelangkha kintu sarai ro ungli angkri bigya 100 taka se masik azarao bo asik kai chungna subaka je namane ang tong khai tus to bini bosa babak na ang khai lang nei kintu abuni bagi chung father robano orok giri pano father robano hambai manusun asik kai bonai kului asik kai je sungno subai thangmani bagi belai belai father robano hambai ro abuni pore sung father robani poreo sung father hormis thaipuru father hormis in jarawo kai chung nukha sini o jagao area rago boguri puro sawo keboni nukungo jodi longui tongo keboni nukungo jodi rangbusa kiri hospital thanani nangi tongo abohai borok tongkhari kai chungna sadi nei obohai ke 3-4 jona borok no jibi hospital talangi operation posoto khlairibui sori sakma amri posoto tini tobui phake a borok tini kaitoni bisas khaiya tini kamai thanga rangbusa kiri kintu bor thinani lamangi tongo kintu father soma bisingti botini hami piyo tabuk khadra poi thang busuk sung sakai abo waru sing ko tai bo sung tini chini father jilsen o jagao bo last Paris ungui tongpuru bo haino sung o jagao subaka sini Paris ni meeting ni bising tui a jagao pasta family sini Prabhu Bishop ni bising tui kaisa project sanambui je Khwnani nei apor bosaka sini Paris council meeting go ekta jaga khachi log dijanai obo haisi kebuni jagao tongkhai pasta family no log dalani ba ni padha sawapro ke bo phano ek jagao rina bagi kebuni phano jagao gri ke bo boslia kinto anga pro bosika ani jaga tongo ang rina pas family no nok nei ang bosri apro Paris council sida tongthanga abuni pore father ki taisa asle khai rahmani kifil khai ka janga no kungo tangi pa mi chaga pasta family father ji sen bising chinara no maga father ji sen belai hamban sin kesi chite gai asuk no tamle ma asuk ko kobang tai bo tongo hebon asuk sana thake belai sin polo je itihas ngai ta abo 25 বছর ni kok sana thake to belai no polo ble asuk sawi ni sin peri jorabo sin jorabo komba asuk sawi dina ni ko mathagei Joto na ani haksa matai pai bile hamaya pare an chikon sa itihas hamko oran pakai joto na hambai jeng kisisa o Doigola mothani laibuma tongre khna lakya ayang saglak sum haino bagi sum continue khlainai phajeke sum kabo o Doigola mothani president ang Kwrwngwi buskamo phainani bagai Doigola mothani president kisa taki phainani thun Doigola mothani tini nos rukpai bisite ni salo norongni mothano hamjagai sini Bodhjungnagar mothani borong gonang Raju de Burma LED tube ni bagai norongno rang 600 taka yafarka yamakhromda gongni bagai belekin hambai kaitor bini nok dukhumbo tebo subathung kebo aba hai rena musung tohakai ulo paithako pong president ni thani yaparimano hambai pajeke sitabo sini Paris ni sikla sikliro borong ni resamu daktik daktike tuwi phainaning thun Paris ni youth rongno ang Kwrwngwi Norok daktik daktike phainaning thun aboni yaklo sung sini narwai phajak ro borong ni bising dibo sung kisi sa ko khnalayana Sing on
Bising berbahasa Doigola kumbuka Sugayong kay tane Sengaham jaga Bising berbahasa Doigola Ola ke tersilati Khwnaya Rektori manisango Layai hayat
Stanley, Ambai. Kena Ambai sini. You don't know sini Paris ni. Baru bagi pajai, palkai kan hanya apa kalau belajar. Mainnya kuja kuju kana pangkri kya. Dia sana panggai. Ambai. Pajai keseng. Tebisi deglia sini yang mamu ko muntui ngi tongka. Te kisah kharong di. Nasi sama ke toko. Pajai keseng tahu kisi sa kok kenal na. Sini narawani kuktui an kobagai sini. Bus kangau kok naranga bagai sini borong genan Father Joto bini nangkumani kok tini orang pai bisino tiyi sini langmawo nangkumani kok no kesalahan bagi bini kani anjor aja horo hambai Joto no borong genan Bishop Lumen Mardelo Parish Father Jaisilen the Father of Sister the Anita Bukuk song 1997 Sung Puila or Family Father Robert the Sister Shalini Miro Muitu Tonganan Sia Apruang or Bodhjungnagar brother 1997 on Doigola Paikya Abani Ulong ke 98 Jofru Bishop Niloge Apruang Paikya Apruchungno Lama Phunukmani Esrai Nuthi yang Khwlainani Lama Phunukmani ke Takuk Chandragandu no cinema je Esrai Udukan Klane Koroksa Bono Chungno Lama Phunuka Chingoro Paikya Doigola no Afrunisimi ang Sinibu Oro Kubang Majoro Paikya Nirok Bai Tonga Maichaka Te Pandorok Laikya Balaike no Tondok Mungni Saltini Tamning ke Kaitoni Hamari Bai Asad Night Talk Kaisa Nokta Surimung ni bagi Chini Pandani bagi Chungoro Sanamka Abo Kaitoni Hamari Bai Simino Jepro Nirok Oro O Nokta Chagna bagi Wansuga Father Jaisilan Ano Saka Jodi Kevo Chubanai Tongkang ke Borok no Sadik Nei Ano Sininai Borok no Ang Saka A Borok Kisas Aran Oro Horui O Noktar Senam bagi Chubaka Abadi bagi no tiniang oro program Khwlainani a kisah sarang nutai nirok ni samu oro gadi sofa me yang saimano nirok asal hasam nutai manirok tufai kya te samu ro Khwlainani bagi asal coba ka kubanga manirok nirok nije no rikat ni yang saimano apa nak kaham cung jafru fano noktar senamna ke Chini samung bain ke abo balai ke nak kaham apurle chung samana abo Chini nokta hunai kaitor o jagawa kubino tondo hunai chung khabai kubai koito Khwlainani no thamni ke abo Chini samung bain no abo chongchaka nirok Joto no ang hambai ruo te nirok ni o samung rog no kaitor hamari rutun hunai ang kaitor ni tani siribo Joto no hambai Balikin hambai sini pada no bobo kisisa mutu nikok no sai kanaraka haji seng hai deglia sini Doigola mothani sigli rok musamung tong hunian yago orang nuka boni musamung dati ke yang bus kango tuwi phanya bagang kobogo Doigola mothani sigli rok noni musamung boni musamung ya gulo Sini duet song tunggu, takuk saslang bay, takuk koni borok botiar nonton. Nano ano bertana o surga. Nano ano bertana o surga. Rangsani o hanole senangka o taibai rangsani o hanole senangka o taibai
suga neno ano menthana o suga Angse tongadinya beskan basa suya Angse tongadinya Ano hamzage sensar selamawo Angle Khwnani sudia Ano hamzage sensar selamawo Angle Khwnani sudia Neno ano menthana o suga Neno ano menthana o suga Dan sakit o hanole senangka kotai baine Dan sakit o hanole senangka kotai baine Neno ano menthana o suga Sensani tomono bere Sano kahamno siu Sensani tomono bere Sano imusuku tongke Ele varek sai nai nai male Tong mase salah dia Ele varek sai nai nai male Tong mase salah dia Meno ano menthana o suga Neno ano menthana o suga Rangsani o hanole senangka kotai baine Rangsani o hanole senangka kotai baine Neno ano menthana o suga Neno ano menthana o suga Kembali sekali tuan. Balai-balai kita hambai sini takuk saslang bai takuk pelino kaitono lowi kelangai tanggap hajake senang tei bisi deglia sini masamulog ready dah ngo ready dah dak tiga haji sini Doigola mothani sikla sikliro norok ni musamung dak tiga ketu budi aman ya gulo sini seminary brothers ro Kwrwng ni resamung kia tongthun dak tiga haji noni resamung ro ayengo ya pada di sini dak tiga Tapi banyak tentu sini masalah roh.
Berekna hambai sini Doigola Pothani Sigli Rogo Kaitono Lobui Musem Khwnga. Pajaga Sumbong di bagai. Bangke ya Pak Khwlainani, ya Pak Tongkhe. Berekna hambai sunte bisi geglia sini. Panggap pacar di Mwkthang thang dongo tekisa halogdi sini mui gua engo munti tekisa wak bahan munan tongko. Pajaga sun tabuk pacar di Mwkthang pacar ni resamong sun kenalannya di sini seminari berada Salbrumno ang Kwrwngwi stasiun kaya bang ni resamong tuwi banyak bagai. Wakilum bakin tano, wakilum rekin jangan, kacing ijong ayam ikan yaneskan. Wakilum bakin tano, wakilum rekin jangan, kacing
Jongaya Pikan Ya Haste Leitang Kinet Por Bangat China Pin Ajing Isne Galung Biang Ya Pin Leitang Kinet Por Bangat China Pin Ajing Isne Galung Biang Ya Pin Hallelujah, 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 Hallelujah. Hambai. Balik-balik na hambay sini brother Rongno. Ang tabu Kwrwngwi o Mochwngwi borong ganang takuk suresno bodo page renan bagai na kisah taki-taki ke phajan itu abang yang lo nasib phajan blessing nawai pakai ko pal ka ayang lo bupang kaya nai Ambai Joto nano ini hai Jorawok ini silver Jubilee apa hai posis bosot bisi di Jorawok sini posis bosot bisi pungmani je panda silver Jubilee apa jeng truk apanya bekat tangi jongo tai panda Khwlainani sekarang sing onek kisu di pada sonaka onek kisu sing jaga wo samgrong mat lagi kebang ma mortani bodok dok sino coba pakai sino sini Paris nih yodro tapi kebang ma gana gini nih sini sing bai Tongnai Joto bodok sino jorawo coba ka tapi bisa sekali coba ka sino sini Paris Police Father no jesek buskang sini de girja tangmani sana sampai sini girja bokutal tangmani bon ya ulo sini silver Jubilee panda program bo sengmani sini kortin samung tongmani sini balai utuk samung tongmani paitha gua bo haidok sing truk samung rongo sing yakari manka kaham kering Tonggui no, engkai paiman yak lo, sing no je pada target rumani girja tangmani Bisinggo, sing target full fill up klaiman dia, bon yak lo sing basic full fill up klayo, sing asing no duka engkai bagi jaka fill up klainya tongmani sing tabo man dia no, kintu hai pano sing no. Joto full fill up kaya ko na sini Paris Police Father bojeng no coba ka boni bising pising kaham girja tap sak joda manui tonggo tai sudah Father simia sini Paris ni bising mo joto mondoli ni bodok do joto morthani bodok do no kaham coba ka boni bising toi bodok ni coba mo ba bodok sini morthano je hamzagi bisa donate kelai abo jeng abo bai jeng umota tangtani wo jeng upokarin ka jeng belai abo bai subai suman ka bon yak ulo jeng arang bai ini sak jora mota kaham kai tangui akonai ini ni osil bat Jubilee ter kaham kereng panya bekak jeng tangui tongo obo ni bagi joto Chini Paris ni joto mondol ini borok no tai Chini Father Paris Priest tai Chini Jubilee pandawa Chini diocese ni bishop tai diocese center ni Joto Father Norok pandawa sok pajak borok bebak nono jarawo mane tini hai Jubilee ni pandawa borok Chini gidjawo phaya ko nyai manjak phakya borok pandawa khlakya borok ni bagi Chini
Mothani torok tui nai pai playa hambai yaparo tai hambai yaparo tai bo girja tangnai rok borok chini kok bai sing saka borok no dakti pai di sini 21 tarik go pandau ngai bo di bagi nai norok dakti pai nya ni nango borok kaham khai nai tang khate borok jora kolok marong ya koi borok girja hot jora rok phano tangai borok o girja no sing no pai de kha borok no bo pai playa hambai yaparo tai কয়েকদিন সিগাং সিনি পেরিসনি ইয়দ্রক ফাদার বাই থাইয়া ফাদার বাই তুবুয়া কইনাই অ গির্জা সামুং তাংথানি সাপাই থাইতানি হা তান থানি অর হা কুসুক তংমানি আবো খ্লাই থানি বরক जोंनो गाहाम जुबाखा बरक अर फुंगो फाइनो सारि ग थांगैया कइनाय बरक सापुं सामुं तांलांखा अ गिर्जानि बागै ते बरकनि थानि अबो जिनि मर थानि तरफ तै pai playa hambai maru tai borong ni chuba mung man ma bai chini samung silver jubilee samung khanya tang tani belai agokha mane belai kam chakha oboni bagai borma pai playa hambai maru tai bises khlai chini kedukis ro bises khlai chini o jaga o tongo anondo damagrai sukes borok advance no phaphai nai जोंनो बुजक फाइया बाहायके नरक पान्दा प्रोग्राम खायनाय बाहायके नरक आदिनो प्रोग्राम चार दखाने बरक जोंनो काहामके बुजखा ताय बरक सामा बायनो जों बगनि मते तंगैया कयनाय दिनि साक पान्दासो काहाम खालायै पान्या बुखा थाङै दं ताय कायसा हंगाय बिसास खालायै बरकनो ताय ब जों हामबाय मारुओ मामुइ संना फायनाय रक दिनि मथा तो किसा बरक कम न मामी संनाय फाइना दक प्राय चिनि गाना गिनि मथा बरक फुंनि सिमि न फाइका फुंनि सिमि फाइया कयनाय बरक बेलाय साकतारका बरक आयां उयां आमां सिमां खाया कयनाय थापा दक खुरका एरपरे देकाराय हुका चाजांनाय मांस दक बरक न राथा लाया कयनाय संका संगैया कयनाय बरक ताबुकसा चारि मा खानि बाकेसे बरक थांनाय एरपरे अबनि बागै बरक न बक belai परिश्रम खायका तिनि नेव सामगो जिनि मथाव फायै बरक न belai पाइ प्लाया हांबाय मारु बरक मोसुं मा बायनो बरक जोंनो सुबाना मोसुं मा बाय जोंनो सुबा फायका जाक बंनि सुबा मुंजों मानखा अबनि बागै बरक न belai जों जिनि मथा द्रप दैनाय पाइ प्लाया हांबाय मारु ताय जिनि मथानि गाना गिनि मथानि जतो बरक ताय Chini mothani joto members ro borok phaya konya tini o jago manjaka chini programo borok no bopai playa hambai maruo borok chini o pandao phaya konya borok puilani simi ikota bo panya bukhat thangai tongo borok pai no thangsinai chini panda manjak manmani le borok na belai pai playa hambai maru tai chini paragana gini jara nontong nai ro kaisa kusu borok bo Chini mothang wo phaikia borok program nanya ni hnei ringjagri borok bo o jaga wo phaikia chini motha wo ringjagri burisik bora ro koeta non borok no bo paipla hambai maru sing ringmani bagi borok chini motha wo phaikia borok bo chini program no puilani sini paithak no kaham kai khna kate panda paima ya gulo bo chini kisasa thai tongo chini samung sawi borok bo janjan nok ngo phirok nai Apa ni bagi borong no pai pelaya hambai maru tai jangan lagi o jaga wo musanai do tasing kisah sekang musai kelang tangka musanai do pada gan nusam nai do tai ko ekjona je tim do borong no besi bang hambai maru borok ni recamong yakeba musamung bai borok ini ni panda no jengno te bo musang rui do kha nai thong rui do kha Chini o Jubilee ni jorawo oboni bagai borok no kini pai playa hambai maru tai to tam sanai pai ma ya gulo thok ya bo sa bo chini kisah sing sa thai snamka sa thai no sa ya ko nai jing chini je manjak phainai ro hatani borok phaye o program manjak phainai ro borok no jing bidai nai kintu norok saya sale kaisa pano jodano lejagri phano
Norok kai sapa nota potuldi cabaya kobaya sing jam-jam khunggo ja phirok layanu oboni bagai pai thago ang haino hai joto no motha trop tuite ani bukhangni trop tu ya konyai joto no pai kaya hambal ya pharui tinini Cino Jubilee ni pandawo kok kaisa kan samani bisingte ani kok orono muthagi hambai berikan hambai Joto ni bagai ini o panda bisi ni siba rupai bisi der te nokthar gedar duglam khewma mani o salna rugai ora tini joto phai manjak phainero borok ni bagai sengkai to no hambai renai seng joto pakai besanai joto besanai hambai jisu hambai hambai phola katar hambai kaisa saklai mong sini ande youth no panda pai maichamani yaglo ke orda thani norni samung kebang mo tongui tongkho maichamani yaglo norok samung paisuri thana bagai nong thani gobogo sungte deglia sung tabo final balancing namani yaglo sini kaisa muturi mari sung phataro bufang kalenai phajeki sung final blessing bukha sung thanglaina sini Prabhu Bishop ni bisingte Khajani Thakur Bubuk Song Tabuk Jung Jara Kisisa Rukha Kaitan ni bagai Norok ni Tongtok Ma Puluk na bagai Recapung Becamung Kanatok Norok ni program Tai Norok ni Salai Mung Chini Lai Buma Jung Kanaka Kaitan na Hambai Nai Tayang Kisis Kai Chini what's his name? Subhash? Not Subhash, no. Not Subhash. Subhash, no? Subhash, no. Hambai Runai. आगे इसमें जे वो ये कॉक सका बाहर के जोतो ताबुक नरोक नुगुई काइतो नि हमारी नि मारी तंगो ओ मथावो काइचिनी थाको करो दोमे जे तंगनी अन कहम के अनो मुई तो तंगो बाहर के वो साक तुम और फाइमनी और हिमुई तंगो Chini doge painai tabuk bokin maya koek jana tuika tum joto muito naruko aran bishish kai muito nango bahai ke kaitor kaisa Norok ni loge tongui Norok no unati bot nakha tabuk chini o chelai rok sikla shigli rok borok bo nukya ko Pia borok siot kaham ke bahai ke bahut jasaka pada Robert ni Vansok ma pada और में जो तो parish priest ini Vansok ma Norok ni unnati ni bagi tung angbo nukha boro tai kubang ma chini matha rok tongati tubra hasteo bahai ke chini borok kabu sak ni yapung no kalsa mano bong kal chini uddesho ai bong kaitor ni samung kaitor ni chuba mabai tai chum kaitor poitok Khwlainani rok pia chini joto area ni chini lagmani area no tum unati nuk mano but once mutanarudi tabuk an Norok ni ungui kaitor na hambai rui kaitor ni hamari Norok no return or Jubilee Tero tai buskan Khwnai isino kambai anando ऐसा रुचक हूँ हाँ common one जो तो चुन रुचक बनो Ninias hamari ban kai karnana
hambayo niniasa hamariba apa bersandara tebanai kau kemobang satu wakena tebahasa minamang kai karnano hambayo ini asa hamariba kai karnano hambayo ini asa hamariba hambai kaitor jungna je rukha kini yakpai jung nana hambai paruo kaitor jung ojorawo nini hambai rui nana hambai rui jungara tonggo Chini Joto Chini Nuknai Norok nini hamari redi an kakayo orotong Khwnai Chini Joto Norok no nung hamari rutun nini hamari redi nini hamari bai jung tebo krak Khwnani Chini poito dai Chini lagma o mothana nung nini hamari bai kuplum kaidi nini hamari bai borok no yung pan redi kobol redi kuplum kaidi borok no korok sate korok sana coba mani babi hamjak na Tongkhe o mothani bisingo ini hamjak ma ini kakchan ma o mothani bisingo Tongdi kanai jung suryo kan tai ang suryo Norok no o borok no nin nung borok no fan redi kobol di falak utharni fan bai borok no kaham lady ham redi o subrai Chini surima subrai Chini subrai Jishu Kristani Mwkthang kaitor Norok bai thongthum kuplaisha kaitor Afa Sajla te falak uthar Norok no hamari return hambai kaitor hambai kaitor hambai ini hamari sajad joto ni thani klai paika ini mung lobo nono baju tini ni shalo ini kapale kai to no lobo rukai bishini otero ini pero mani jare she ini ni o shalom chumaro सारे दर्द को भुला दो प्रभु की स्तुति और धन्यवाद करो
Thank you.